Федераци центрӗнчен республика хыснине 4 миллиард тенкӗ ытла хушма укҫа килнӗ. Ӑна республикӑри социаллӑ объектсем тума усӑ курӗҫ. Ӑҫта мӗн чухлӗ ярассине Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем черетлӗ 39-мӗш сессире пӑхса тухрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗнче республика хыснине 480 миллион тенкӗ килсе ҫитнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа федераци бюджетӗнчен 4 ытла миллиард хушма укҫа-тенкӗ куҫнӑ. Ҫапла майпа 2016 ҫулта республика хыснин тупӑш пайӗ 4 миллиард та 340 миллион тенкӗ ӳснӗ. Налукран кӗрекен укҫа 579 миллиона яхӑн. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина кӑҫалхи бюджет укҫи улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн 38 миллиард та 870 миллион тенкӗпе танлашнине палӑртрӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче палӑртса хунипе танлаштарсан вӑл 21% ытларах. Укҫа-тенкӗн пӗр пайне ҫул-йӗр хывма, ҫӗнӗ шкулсемпе ача сачӗсене тума тата юсама ярӗҫ. Культура, туризм, агропромышленноҫ комплексӗ, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма та патшалӑх пулӑшу кӳрет. Анчах та ку списока Шупашкарти Герман Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат пулнӑ ҫурта кӗртмен. Халӗ вӑл тӗп хулари тӑваттӑмӗш лицейӗн иккӗмӗш корпусӗ шутланать. Ҫакна шкул ҫуртне юсамаллипе тата вӗрентӳ тытӑмне улӑштарассипе ҫыхӑнтарнӑ. Ӗҫлӗ тӗлпулусемпе калаҫусем ирттернӗ хыҫҫӑн 25 миллион тенкӗ хула бюджетӗнчен уйӑрмалла тесе йышӑннӑ. Республика вара стратегиллӗ тӗллевсене татса парӗ. Кадет шкулӗпе Волжский 3 микрорайонти шкул тата Гладков урамӗнчи пӗлӳ ҫуртне тума Чӑваш Ен бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Герман Лебедев ячӗллӗ лицей-интернат малашне музыка училищин хушса тунӑ ҫуртӗнче пулӗ. Унта ӳнерпе ӑсталӑхне тарӑннӑн алла илекен ачасем вӗренӗҫ. Ҫуртне вара ҫитес ҫул тума пуҫлӗҫ. Сессире Чӑваш Енри бюджет улшӑнӑвӗн саккунне икӗ вулавпа пӑхса тухнӑ. 34 депутат килӗшнине пӗлтернӗ, иккӗшӗ хирӗҫленӗ, тӑваттӑшӗ тытӑнса тӑнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев депутатсене тивӗҫлӗ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Патшалӑх Канашӗ тӗрлӗ политика куҫӗпе пӑхакан влаҫ органӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫапах та тӗрӗс йышӑнусем туса малалла ӗҫлеме нимӗн те чӑрмантарманнине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Олег Якимов.